Tuaj los? Tuaj, peb noj 52, tsis yog, mus noj 33.2. Ua ces los tsev mam li tas. Ua li. Saib puas zoo nraug tso. Teb chaws no peb ces teb chaws no peb. Ua tej no av, peb twb khaub ncaws tshiab no niam xav zaum na. Ces neeg tas na. Cas tseem hais ko thiab, peb teb chaws no huv li huv na, nim no du li du xwb na, ntsaum tuaj ntsaum tseem nplawm na, koj tseem hais ko thiab. Lam zaum los yog ntawd na. Hais ko thiab. Ua lam zaum yog ntawd na. Es tam tsis dub hluas nkauj tsis nyiam ne. Ces wb mus noj lav 52. Ua kuv yuav mus lav hab xis xoom thiab, muaj dau thoo lawv lub hab lawv cav cav muaj pob laib haib tshaj, kuv yuav mus hab xis xoom, kuv tsis mus 52. Ua mus lav 52 ho, lav 52 thiaj muaj cov pob laib haib haib, xub ntiag mas loj li loj ho pob tw mas dav li dav ho, pais lav 52 na. Ok. Ua neb ua tsi os? Tuaj los? Los tsev. Es neb los nyob no neb tham txog lub dab tsi na? Wb tham txog lawv mus noj 33.52 na, kuv tias kom mus 52 thiab mus cov mis loj nws tsis kam na. Kuv tias kom wb mus lav hab xis xoom thiaj li muaj hab nrau thoo, thiaj li muaj cov pob laib haib haib thiab cov hluas nkauj nyob lav hab xis xoom thiaj haib. Nws tsis kam li, nws yuav mus lav 52 xwb no wb thiaj sib cav tas no na. Es lav hab xis xoom thiab 52 twb yog ib lub zos ne. Es neb tseem yuav mus nyias mus nyias tau li cas? Ua es yog tib lub xwb, xyov ntshe nyias mus nyias no, ces peb kuj mus tib qho xwb yog ntawd na. Yog li ntawd thiab, yog li ntawd ces koj npaj mus ntej, kuv npaj tau khoom kuv mam los qab tuaj. Ok. Rau qhov kuv tsis tau npaj li ne, kuv tseem hnav li no tsis muaj khaub ncaws Hmoob hnav ib yam li koj, npaj tau rau mam li lawv qab tuaj mam sib ntsib pem 52 na. Ua li ntawd mas tau kuv mus coj kuv tus me ob thiab tso, mus ntej pem koj tuaj ces peb mam li mus ua ke. Ces kuv pais os yog ntawd na. Li ntawd mas. Rau siab tuaj, coj kuv tus me ob mus ntej os. Mam sib ntsib pem lav hab xis xoom. Ua li ntawd mus os.